Jalan aja lu. Ayo. Oh, menang gua ya. Menang, iya. Gua duluan. Iya, lu duluan berarti. Oh. Mati dulu. Ulang, ulang. Kan baru main. Oh iya dah. Oh ya. Iya. Oh, nggak kena ya. Iya. Oh, gantian. Gua nih. Ya. Oh ya. Ya. Jo, eh, Jo, eh, mana suaranya Jo? Eh, Lah, curang lu nyok. Apaan sih? Kagak. Lah itu lu nginjek garis tuh. Kagak. Injek itu lu. Oh, Kagak. Tadi kena nyok. Nah itu kagak. Wah, lu curang nih. Kagak tuh udah. Curang apaan sih? Tadi lu mundur, udah nginjek lu. No. Itu kagak no. Oh, kalau begini iya. Kan gua begini. Kaki lu mundur tadi. Badut, Kagak tuh udah. Badut. Tadi lu mundur, udah nginjek. Eh elah, Oh. ini suara siapa sih ya? Berisik banget ini. Oh, kalau Kagak tahu orang lagi dengerin suara. Oh, tuh kukur lagi enak-enaknya begini. Kaki lu mundur. Ini pasti suara si Kisut sama Penyok ini. Mana nih bocah ya? Orang. Suaranya doang kelihatan, orangnya kagak. Ganggu aja nih orang pada. Kan gua kata kalau begini iya, kalau begini kan kagak. Kan gua nggak kena. Kagak. Wah, lu curang nih. Jo, Kagak tuh udah. Curang. astagfirullahaladzim, ini bocah ya. Udah nginjek lu. Kagak ini mah. Penyok, Kisut, mari lo. Lu sih lu. Lu. Lu berisik. Oh, panggil abah no. Gua omel-omelin lu. Lu Lu sih. lu. Lu lu. Lu. Lu sih lu. Lu. Aduh. Wah, lu. Wah, awas lu nyok lu. Assalamualaikum. Ya, lu kayak nubruk lah lagi. Tuh, Lu ngapa sih berdua ribut bae saban harinya? Hah? Bisik banget. Juga. Lah, lu nyok udah ngelewat garis juga lu. Yo, orang kagak lu. Udah, jangan pada berisik lu lagi. Nih, mendingan gua kasih duit aja lu biar pada diem ya. Ini bulan kedua, bagi dua. Lu jangan ribut lagi. Beneran, Mbak? Ya beneran, masih saya bohong. Oh, saya dibagi duit, Bang. Ya hitung-hitung saya sedekah sama lu pada, ya. Sedekah ya? Iya, sedekah. Kalau orang banyak sedekah itu banyak pahalanya. Oh. Apalagi kita ngasih makan anak yatim. Ya, karena begini, barang siapa yang ngasih makan anak yatim, niscaya Allah akan memberikan pahala sebanyak rambut di kepalanya. Begitu. Paham kagak lo? Banyak berarti gua ya. Lu banyak, makanya lu kudu-kudu banyak-banyak sedekah, ngasih makan anak yatim. Jangan lupa itu ya. Iya, Mbak. Mbak. Ngerti kagak? Ngerti. Awas lu ya, jangan pada ribut lagi. Iya, Bang. Ntar gua dengerin suara burung, lu masih ribut, gua jitak-jitakin lu pada. Iya, Bang. Iya, Bang. Makasih, Bang, ya. Oke. Ayo, Bang. Ya. Ayo, Bang, ya. Bang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocok dah dosa ya dari kemarin. Kagak ada sadar-sadarnya. Nah, tuh lu, tuh pakai kecap. Lah, telurnya mana? Lu 7.000 pakai telur. Lah bagi nyok dikit tuh pelit banget. Patungan gua 4.000, lu Iya. 2.000. Lu pakai kecap telur sama gua. Nggak ada 2.000 juga lu kagak bakal bisa beli nasi begini. Lu 2.000. Lah kan patungan, bagilah telurnya dikit. Panan duit 2.000, lu duit lu 2.000. Lah kebanyakan gua 4.000. Gua pakai telur, lu kecap aja. Ya judulnya kan patungan nyok, lah bagi dua. Tapi anak kan banyakan gua, Sud. Lah, lu udah makan enak gitu pakai kecap manis, manis. Dia manis. Kecap doang ini gua. Heeh. Enak udah, nggak apa-apa udah. Udah makan. Oh, itu. Ya, lu duit 2.000 makan pakai telur. Enak sih. Nyok. Hah? Mamat lo ngeliatin aja. Bagi. Ada bagian ah. Nang apa? Biarin ah. Makan. Kan Lu lu makan yatim, Nyok. Ya udah biarin, emang apa? Bagi nih. Bagian, udah. Dia makan aja tuh. Iya. Lu aja belum anu, belum kenyang, kenyang, lu kan lapar mulu. Enak ya? Heeh. Dia lu tuh pakai anuan tuh, kecap. Enak lu. Lalu manis tuh, hitam manis. Pakai kecap. Banyakin kecapnya lu. Astagfirullahaladzim ya. Ini bocah berdua baru pak tadi pagi gue bilangin. Sekarang kagak dilakuin. Yok, cut. Astagfirullahaladzim, lu mah emang bener-bener bocah berdua ya. Apa sih, Bang? Mau bocah si Mamat ngeliatin baik lu pada makan. Emang apa, Bang? Lah, Mamat kan anak yatim. Tadi udah gua bilang. Iya emang ah. Lah, emang apa kagak lu bagi makan? Tadi kan udah dibilangin tadi pagi bagaimana. Lu inget sama kata-kata gua? Ingat, Bang, cuman kan Mamat botak. Lah terus? Kan kata Abah, barang siapa memberi makan anak yatim, niscaya pahalanya sama dengan jumlah rambut yatim tersebut. Ya itu lu paham bener itu begitu. Iya. Lah ngapa lagi? Mamat kan botak. Astagfirullahaladzim, lu berdua. Lu hitung tuh kulit kepalanya, pori-porinya. Emang orang ada? Lu sih, Nyok. Udah gua bilangin dari tadi. Lu. Anu aja. Oh, Mamat botak. Jangan Susah lu nya dibilangin. Lu bilangin gua. Lu.